Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ suh tcuh tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˬ caˬ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpehꞈ la ve le. Teˇ geh maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve ceuˬ caˬ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo ceuˬ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon co ha hpawˇ lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ lehˬ, ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ tcuh ve toꞈ a ve ceh ceh, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh ceh, neˇ haiˬ lehˬ ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi htaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, co ha ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi mawˬ g'a ve G'uiˬsha ve pawˬ lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˬ lawˉ hpehꞈ chi ve lehˬ, ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve htaꞈ neˇ haiˬ maˇ g'a te luˬ tuˬ, teˇ shawˉ le le teˇ haˉ le le yawˇ shaw taˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo yawˇ g'aˇ hteꞈ cha nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo neˇ haiˬ teˇ moˍ le, ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh te luˬ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ceuˬ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve htaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh g'a bawˆ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ law leh gu hehˇ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'aˬ htaˆ suh maˇ suh ve htaꞈ teˇ shawˉ le le teˇ haˉ le le hk'a dehꞈ chaꞈ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ suh ceh ceh, yawˇ hui ca bawˆ e maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui lehˬ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ oˇ ve suh ve teˇ nyi htaꞈ law taˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ hoˉ, nawˬ meh aˬ ma te chi ve aꞈ tiˉ k'ehˉ nyi chehˇ ve le. Bawˆ kaꞈ a bawˆ puiˉ maw jaˇ nawˬ ve awˬ lawn maˇ taˍ awˬ laiˉ hk'awꞈ kaꞈ gaˬ awˬ chi hk'e tiˉ k'ehˉ chehˇ ve nawˬ, bawˆ k'o haˆ bawˆ yaˇ gaˬ ve awˬ haˆ te dawˇ nyi yaˇ gaˬ awˬ ngaˬ hui law maˇ taˍ oˬ. Ngaˬ hui bawˆ e gaˇ jaˇ awˬ aˬ ma te dawˇ nyi chehˇ ve le. Nawˬ kawˆ laˇ ve laˇ. Nawˬ tawˇ yaw hk'e jaˇ lawˬ. Tawˇ taˇ yaw. Chi teˇ hk'aˇ lo k'ehˉ nyi a nyi hehꞈ haˆ nyi a nyi. Nawˬ aꞈ nyi tcuh laˇ haˆ nyi a nyi, aˬ ma mawˬ leh naˍ haˆ nyi a nyi sheˍ. Hehꞈ haˆ te nyi. K'ehˉ nyi peuˬ a nyi oˇ pawˆ. Oˇ teˇ hk'aˇ lo aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve nawˬ maˇ suhˍ. Mawˬ laˇ. Nawˬ aˬ ma nyi mawˬ le k'oˆ a nyi. A tcuhˉ k'oˆ a nyi, oˇ teˇ hk'aˇ lo nawˬ aˬ ma mawˬ le. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve k'o nawˬ mawˬ laˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ oˇ teˇ hk'aˇ lo toꞈ chehˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ mawˬ laˇ. Shiˍ-oˬ laˇ teˇ pawˆ le, shiˍ-oˬ laˇ, aˬ ma pa taw ngaˬ maˇ bawˆ sheˍ ve le k'oˆ ve. Suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ aˬ ma te ngaˬ maˇ bawˆ sheˍ le k'o, shiˍ-oˬ laˇ nawˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ aꞈ tiˉ k'o mawˬ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui aˬ ma caˉ daꞈ le awˬ hoˉ k'oˆ a nyi sheˍ. A lo lo lo, nawˬ meh ngaˬ htaꞈ pehˇ te laˬ ve chi maw maw kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ lawˬ le. Chi hk'e kaꞈ na haˆ ve lawˬ le. Nawˬ tsuhˇ k'aˍ jaˇ law maˇ heˆ yuˬ puiˉ lawˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ chehˇ a ve k'o ngaˬ hui ca htawˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ aꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh vaˇ pehˍ la ve, kanˉ maˇ hpehꞈ tcuh hk'e ve aꞈ. Maˇ suhˍ leh laˇ nawˬ ngaˬ hk'a dehꞈ maˍ chehˇ nawˬ uˉ nawˬ neh aˬ ma yuˬ te a ve le chi hk'e taw taw k'aˍ ve. hpehˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ cuˇ cawˬ saˍ laꞈ mawˬ daꞈ gaˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ lo teˇ hkui laˬ sheˍ tehꞈ ngaˬ htaꞈ ca kuˬ-e tcuh laˇ ve yoˬ. Yoˬ laˇ. Hk'e k'o hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ tcuh teˇ hk'aˇ lo shaw chehˇ-a laˇ sheˍ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-a. Teˇ hkui k'o ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la. Eˬ, eˬ, awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ shaw chehˇ-a laˇ. Puˍ cawˇ kaꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ chehˇ-a law le. A ma cawˬ k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. A ma kanˉ tcuh tuˬ cawˬ k'o k'oˆ laˇ. Chi teˇ tcuhˉ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ mawˬ le. Caˇ paˍ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ mawˬ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a ma k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ puˍ cawˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ jaˆ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ suh la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui laꞈ haˉ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ, yawˇ hui gu hehˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma suhˍ pehˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve htaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh chi hk'e te k'ai ve yoˬ law k'o, maˇ maw maw k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai leh, ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ te luˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui haꞈ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ g'a gu leh g'a te k'ai ve yoˬ mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ loˍ sheˍ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hteˇ k'oˆ a nyi sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ ve htawˇ kaꞈ bon yehˬ lo maˇ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aꞈ ca leh, aˉ hk'aw lo chehˇ leh tzuhˬ dawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a ve, daꞈ hk'u hpehˇ ve, k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hteˇ ca k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'e le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn, G'uiˬsha tsuhˇ baˬ piˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ a nyi. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, kaoˇ toˇ ve, miˬguiˬ ve taˇ pehˬ htaꞈ te poˬ te leuˉ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ awˬ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ gu pa k'o leh, maˇ maw maw k'o leh, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai a laˇ k'o leh, ngaˬ hui lehˬ neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ maˇ maˇ piˇ te leh, iˉ k'ai piˇ te leh nawˬ te chehˇ ve aꞈ shuˍ a neˬ. Nawˬ tawˇ yaw ve leuˉ jaˇ sheˍ ve aꞈ shuˍ a neˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve tcuh ve baˆ yaˇ yoˬ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ oˬ ve aꞈ yoˬ k'o, hk'e taw taw g'aꞈ te tuˬ maˇ heˆ oˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha na g'a jaˇ ve law. Nawˬ tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ k'o kaꞈ, yawˇ hui bon yehˬ awˬ maˇ laˬ oˬ hehˉ. Hk'e k'o, nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ k'ai shaˍ. A viˉ paˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ ma g'a k'awꞈ caˉ te cawˇ le. Yawˇ hui ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ law. Nawˬ ve awˬ to kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ gu hehˇ loˬ. K'ai gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ maw. Maˇ maw maw k'o, neˇ haiˬ tcuh teˇ hk'aˇ lo loꞈ la leh te luˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ aˬ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ na g'a daꞈ sheˍ mehˍ. Oˇ hpawˇ nyi peuˬ-a nyi, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai-o ve maˇ maw laˇ. Chi hk'e te-a laˇ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-o. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ aˬ miˍ maˇ cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, neˇ haiˬ loꞈ la leh te luˬ tuˬ ve hk'a sha sha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ kaꞈ nyi ma gu hehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ uˉ peunˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ pon haˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ca kawˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ ceh kawˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ loˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ cawˬ k'o, tawˍ daꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh ngaˬ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ tsuhˇ beuꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ law laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ geh lo g'aꞈ la chehˇ ve yoˬ mehˍ. A haˉ, a haˉ, teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ kaꞈ tawˆ k'ai-o law mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e le hpehꞈ la chehˇ-oˬ law mehˍ. Hk'a dehꞈ k'ai mehˍ. Daꞈ daꞈ te k'ai, ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, chi teˇ hk'aˇ lo cawˬ-a ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ kaꞈ aˉ mawˬ law ve awˬ hk'a dehꞈ nyi nyi shaˍ. Oˇ, maˇ cawˬ law, maˇ cawˬ law. Mehˉ-oˬ law, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ mehˉ k'ai-oˬ law, ceuˇ caˬ mawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo. Taˍ pehˇ, taˍ pehˇ chaw teˇ hkui la sheˍ. Taˍ pehˇ haˉ te laˇ. Vaˇ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ haˉ te k'ai. Taˍ pehˇ tsuhˇ ma ma ve, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chaw hk'a peu-eˬ tawˆ la piˇ law. Awˬ yanˇ daꞈ jaˇ-oˬ ve mehˍ tsuhˇ beuꞈ, tcuh hk'e ve awˬ yanˇ g'aꞈ ca maˇ g'a mehˍ. Haˉ te tawˆ la teˇ g'aˇ le le chaw. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo haˉ te tawˆ laˇ. Chaw hpawˇ oˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ haˉ laˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ teˇ g'uiˬ mehˉ k'ai peuˬ ve mehˍ tsuhˇ mawˬ tcuh awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve. Haˉ te shaw hpawˇ leh vaˇ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ le le tawˆ laˇ. Oˇ hpawˇ ve, oˇ hpawˇ ve teˇ moˍ hk'aw le oˇ hpawˇ ve, oˇ hpawˇ ve naˆ lonˉ teˇ moˍ haˆ te tawˆ laˇ. Maꞈ yaˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ haˆ te hpaw tawˆ laˇ. Tsuhˇ beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ le le haˆ te tawˆ laˇ. Teˇ geh taˆ-e loˬ, teˇ geh taˆ-e loˬ. Paˇ lo. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pawˇ lawˉ hpehꞈ tawˆ k'ai peuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ ca vaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ vaˇ hk'awꞈ g'a tuˬ shaˍ tiꞈ te. Saˍ laꞈ-oˬ, neˇ haiˬ awˬ moˍ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ, neˇ haiˬ awˬ moˍ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ, chi teˇ hk'aˇ lo haˆ te te laˬ chehˇ-oˬ. Ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˆ te gu hehˇ, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˆ vaiˇ chaweh te gu hehˇ, neˇ haiˬ chi teˇ moˍ htaꞈ g'aꞈ vaˇ baˬ piˇ-a. Haˆ te gu hehˇ, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ maˍ piˇ-a ve hk'e le hk'a dehꞈ te law haˆ te te. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ yuˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gu hehˇ. Teˇ nyiˇ shehˆ bawˆ loˬ, bawˆ loˬ, bawˆ loˬ. Haˆ te bawˆ, haˆ te bawˆ. Haˆ bawˆ loˬ, neˇ haiˬ chi htaꞈ bawˆ loˬ. Neˇ chi teˇ moˍ htaꞈ haˆ bawˆ ba loˬ. Teˇ g'aˇ le le, hk'a dehꞈ te bawˆ, hk'a dehꞈ te bawˆ. Ceuˇ caˬ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui bawˆ a laˇ ve aˬ ma te le. Kanˉ kaˍ laˬ tehꞈ yoˬ. Hk'a dehꞈ bawˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ laˇ-oˆ. Chaw hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ bawˆ a, chaw hpawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ a tcuhˉ bawˆ laˇ. Ngaˬ hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ bawˆ peuˬ laˇ, ngaˬ chaw chehˇ a ve. Ngaˬ chi teˇ hk'aˇ lo chehˇ a ve mawˬ laˇ, a tcuhˉ bawˆ peuˬ laˇ, ngaˬ htaꞈ bawˆ laˇ loˬ. Ngaˬ htaꞈ a tcuhˉ bawˆ laˇ loˬ, ngaˬ htaꞈ. Nawˬ hui hk'e taweh te bawˆ g'a ve yoˬ laˇ, haˆ te bawˆ peuˬ laˇ nyi. Hk'e taweh ve yoˬ laˇ nawˬ hui ve. Maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ, yehˬ miˉ bawˆ paˇ hk'a. OK. Teˇ g'aˇ le le haˆ gu hehˇ loˬ. Awˬ hk'aw loꞈ e leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ a veuˬ. Bon yehˬ chi teˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le haˆ loꞈ e loˬ. Shaˍ baiˇ shaˍ baiˇ te loꞈ e. Bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ baiˇ shaˍ baiˇ te loꞈ e. Awˬ nyi paˍ-oˬ, oˇ hpawˇ lo nyi peuˬ a nyi aˬ ma mawˬ le nawˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ uˉ peunˍ taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Nawˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ laꞈ. Ngaˬ k'ai chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ chi teˇ hk'aˇ lo. Yaꞈ k'aw aˉ k'aˉ lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Hk'a yehˉ te leh nyi ma yeˬ chaweh hk'a dehꞈ te leh g'aꞈ laꞈ. Ngaˬ k'ai chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai chehˇ a laˇ. Chi maˇ ceh yoˬ mehˍ. K'ai shaˍ mehˍ. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ uˉ peunˍ ve bon yehˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ suhˍ maˇ cawˬ ve naˆ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve lehˬ, naˆ shiˍ hpehꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hk'aˬ ma cawˬ ve htawˇ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ naˆ shiˍ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ lehˬ maˇ kawˆ ve yoˬ. Taꞈ pehˇ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ tehꞈ hk'a, naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve tuꞈ ve hkaꞈ ve meuꞈ ve kaˆ ve haˍ ve g'awˇ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ, Aˉ caˆ hkeh oˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ hpeh te peuˬ aˆ. OK, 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 OK. Ha ha ha. A ha. Ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve law chi hk'a peu-eˬ, nyi hk'aˇ suh daꞈ jaˇ. Ngaˬ hpeh te g'a peuˬ ve chi teˇ mawˬ, chi teˇ mawˬ ngaˬ hpeh te peuˬ ve, yawˇ hui ve co ha maˇ g'a peuˬ, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve. Nawˬ aˬ ma k'oˆ ve naˉ, nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve laˇ-oˬ. Nawˬ ve mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi ve ngaˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˬ caˬ awˬ moˍ chi ve ngaˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ hoˉ yoˬ. Nawˬ ngaˬ aꞈ kehˉ nyi ma uiˍ gaˇ ve cawˬ sheˍ ve laˇ. Ngaˬ vaˇ ce la mehˍ. Oˇ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha aꞈ kehˉ nyi ma uiˍ gaˇ ve cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ vaˇ ce laˇ ve. Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ aꞈ k'awꞈ vaˇ ce la mehˍ. Nawˬ chi teˇ moˍ uiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve laˇ. Chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ hawˉ ce g'a chehˇ ve nawˬ, ngaˬ awˬ hoˉ, ngaˬ nawˬ ve awˬ hoˉ, Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve ngaˬ yoˬ. Na laˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ g'a leh a tcuhˉ k'o hk'a nyi, ngaˬ hk'oˆ uiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o ngaˬ vaˇ ce la ve mehˍ. Hk'a dehꞈ tawˇ-aꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ Jawˇmawˇ, ngaˬ lawˬ hkawˉ la ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. OK, OK. Teˇ g'aˇ le le chi ve lehˬ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ peuˬ. Bon yehˬ chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hawˉ lo, ngaˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ peuˬ. A ha ha ha. Awˬ nyi paˍ nawˬ gaˬ la le, haˆ loꞈ la loˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ uˉ peunˍ chehˇ ve bon yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hpawˇ nyi peuˬ a nyi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ chi ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh juˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ lehˬ, uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e hpehꞈ leh, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve bon yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ.